Kan nou get bann hadith, ser frer, ser, ki rapel nou lor lemwa de Ramadan, nou pou trouv ki ena enn pwin ki vinn an komin avek zot. Par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنان وغلقت أبواب النيران." Kan lemwa Ramadan aprose, bann laport de Jannah ouver, bann laport de lanfer ferme. Dan lot hadith ki rapel nou lor valer zefor ki nou fer konsernan nou roza oubien nou namaz dan aswar, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "من صام", selwi ki gard roza. Oubien dan lot hadith, li dir, "من قام", selwi ki debout dan Ramadan, "إيمانا واحتسابا", avek lafwa ek lespwar ki li pou et rekonpanse, "غفر له ما تقدم من ذنبه." Tou so bann pese oparavan pardone. Le pardon, li atas avek enn plas. Dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "ما من عبد", pena okenn serviter, "يصوم يوما في سبيل الله", li gard enn roza dan semin Allah, "إلا باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا." Exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala elwagn so vizaz avek dife lanfer 70 an. Enn roza, ninport ki roza, ninport ki roza enn dimoun garde lakoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala elwagn so vizaz avek dife lanfer 70 an. E san okenn dout, roza ki Allah pli kontan, se roza Ramadan. Sa ki li fer obligatwar lor nou. Se le pilie de Lislam, sa. Ou dan lot riwaya, li dir, "إلا جعل الله بينه وبين النار خندقا كما بين السماء والأرض." Exsepte ki Allah fer ant li ek lanfer enn transe, enn pon, distans ki ena ant lesiel later. Enn roza li garde. Vedir si mo get letan la, pou vinn 6h20, mo pou dir res 4er edmi pou mo fer iftar. Non. Res 4er edmi pou mo 70 an konplete pou azordi. Sa ki reste la. Lor sak minit ki pase, mo pe elwagn mwa avek dife lanfer. Dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة." Allah subhanahu wa ta'ala, li liber kont dife lanfer dan lemwa Ramadan, e sa sak nwit. Pa zis dan 10 dernie, pa zis dan 10 koumansman, non. Sak lanwit Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala, intel, tel fami, intel, lanfer haram pou li. Tou lanwit Ramadan sa pase. Si mo pran lanwit dan sa fason la dan Ramadan, mo pran lezour kan dimoun la roza, 24/7. Ramadan se enn mwa ki ed mwa pou ki ete? Pou sov momem kont dife lanfer, frer. Jannah enn lot kiksoz la. Me selman liberasion kont dife lanfer. Se pou sa nou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, par parol de Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan le debi, li fini dir nou laport lanfer ferme. Laport lanfer ferme. وصفدت الشياطين, to lennmi ki abitie fer waswasa avek twa, nou atas li. Ale sov twa aster kont dife lanfer. Konbien tan ou donn mwa, o Allah? Mo donn twa enn mwa pou to sov twa pou leternite. Mo donn twa enn mwa, 24/7. pou to sov twa pou leternite. Ser frer, kan Allah subhanahu wa ta'ala dan Sourah Al-Imran, ayat 185, li dir nou, "كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة." Tou nafs bizin gout lamor. Sel kiksoz ki reini tou dimoun sa, se lamor. Ou lasante kapav pa bon pou mwa bien, ou kapav ena kas, mwa mo pena, ou kapav ena, mo pena, ou ena, mo ena, ou pena. Me selman enn kiksoz nou tou ena, se ki enn zour nou bizin gout lamor. Sa nou parey lor la. Me selman li dir nou, "وإنما توفون أجوركم يوم القيامة." To rekonpans, to pou gagn sa zour qiyama. Answit, ki li dir nou? "فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز." Selwi ki resi sape avek lanfer e li gagn Jannah, li, li fer lareisit. Selwi ki sape avek lanfer e li gagn Jannah, se li ki fer lareisit. Sa se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, tank mo pa ariv sa moman kot mo get devan mwa, mo trouv Jannah. Mo get alaryer, mo trouv pon Sirat, anba ena lanfer. Kone mo lareisit pankor arive alor. Konbien defet ou fer lor dounia, vre reisit se kan ou ariv laba, parski sa Allah ki dir nou sa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "يا أيها الذين آمنوا," o bann ki ena iman, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Samem tou vre. Allah dir nou, o twa ki ena iman, sov tomem, sov to ti fami ek dife lanfer. Pa'nn dir twa to bizin sort nimero 1. Pa'nn dir twa to bizin, zis inn dir twa, sov twa ek to fami. Nou, malgre ki ayat la, o bann ki ena iman, li retourn lor enn per de fami, twa, to madam, to zanfan, nek sov li kont dife lanfer. Samem tou. Pa mem basti la, pa mem landrwa la, pa mem to vwazin. Ki'nn demann nou, frer? Ou alor dan tou sa kiksoz la, to demann nou pou sov zis nou fami? Wi, frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, "من استطاع منكم أن يستتر من النار ولو بشق تمرة فليفعل." Selwi parmi zot ki kapav epargn limem depi dife lanfer, mem par lamwatie tam, fer li. Par lamwatie tam la, se kwa sa? Par donn li an sadaka. Sa vinn enn mwayin pou sov twa kont dife lanfer, fer li. Lamwatie tam ki li reprezante, frer? Sa zour ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa parol la, dan sa lepok la, konbien parmi bann sahaba ena bann verze tam? Konbien tam zot ena? Me malgre sa, dir li, mem par sa ti bout la la, kot to pe trouv li insinifian, si sa kapav ed twa pou sov twa kont dife lanfer, fer li.